Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'abanyaburaya, mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Aziya, bari irya nino ku mugabane wa Afurika mu bihugu bitandukanye nka Zambia, Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, Zimbabwe, Nigeria, Ethiopia, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, uburengero muri Congo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire kw'ijambo uyu munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Colonel Reveriyano Ndikuriyo yaraye ashikirije, aho rero yaraye avuze ko mu gihugu cacu Burundi ngo umutekano mu Burundi ni mu ruganda ngo karahara ntibacura, ngo umutekano urahari. Aho yavuze ko rero ngo sokuru yababwiye ko bagomba kwiyubakira igihugu no kwiricungerera umutekano ngo hama igihugu bakazoca bacubaka. Ivyo ni ivyashikirijwe na Colonel Reveriyano Ndikuriyo muri bijya biganiro amaze iminsi ariko arajamwo irya nino mu ntara zitandukanye, inyuma y'agacereri gakomakomeye cane yari amazemwo garenga igihe c'ukwezi kose aryamye ari ku musego ariwe muhira. Reveriyano Ndikuriyo siwe wenyine yari mu gacereri, na Gervasi Ndirakobuca batazira ndakugarika, uyu ni umushikiranganji wa mbere ngaha mu gihugu cacu Burundi, uyu nawe akaba amaze igihe kinini cane ari mu gacerere. Ako gacerere ndakugarika arimwo ngo ni nako Reveriyano Ndikuriyo yarimwo, ngo barabona ko rero ivy'ubutegetsi bwa CNDD FDD icuka kibi kivugwa muri uyu mugambwe biraboneka ko umwanya ku mwanya ushobora gusambuka nk'uko amakuru ariko aragenda abivuga. Harimwo indyane zikomakomeye cane, ukunyinyurana kw'abategetsi, ukunyinyurana kw'ibihangange bivugwa muri uyu mugambwe wa CNDD FDD. Benshi bakabona ko ari vyo bishobora guteza isambuka ry'uyu mugambwe uri ku butegetsi nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza. Ni mu gihe kandi hariko haravugwa inama zagiye zikorwa mw'ibanga zigakorwa mu kinyegero, kandi izo nama zaragiye ziba mw'ijoro. Ni mu gihe zagiye zigirwa n'ivyo bihangange vyo muri CNDD FDD, mu gihe umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye we yari yasohotse igihugu atari ngaha mu gihugu cacu Burundi, aho yaramaze imisi yaragiye mu gihugu ca Vietnam. Umukuru w'igihugu biravugwa ko rero izo nama zoba zaragiye zikorwa mu kinyegero, atakindi zoba zari zigamije atari ukugambana ukungene Evariste Ndayishimiye atazobandanya ategeka igihugu c'u Burundi. Ni mu gihe biboneka ko benshi muri CNDD FDD akanama cane cane k'abajenero harimwo ivyo bihangange nyine, General Gervasi Ndirakobuca, General Gabriel Nizigama, General Etienne Ntakarutimana batazira Steve n'abandi bagenerali batandukanye, bakaba aribo bipfuza ko General Major Varisito Ndayishimiye yova muri ico kibanza, hakaba hashigwa imbere Colonel Reveriyano Ndikuriyo akaba ari we atwara igihugu. Ngo Reveriyano Ndikuriyo ukungene yatwaye umugambwe CNDD FDD muri kino kiringo amaze awutwara, ngo biraboneka
biraboneka ko Reveriyano Ndikuriyo ari we ashobora kuja mu kibanza c'umukuru w'igihugu agategeka neza agatwara igihugu agakorera cane cane abo bajenerali inyungu zabo na cane cane ko Varisito Ndayishimiye ngo biboneka ko yita cane ku benegihugu bato batoyi ba ntaho nikora aribo biboneka ko akorera nyamara ngo inyungu z'abo bategetsi bamwe bamwe bo mu bajenero bakomakomeye cane zikaba zihononekara batera bahomba gusumba uko bahora baronka amafaranga menshi ngaha mu gihugu cacu Burundi. Biraboneka ko rero ari ingorane zikomakomeye cane kuri kino gihe ku mukuru w'igihugu ariho muri kino gihe umwanya ku mwanya arashobora gukorerwa itembagaza ry'ubutegetsi, barashobora kumukorera push canke se mu mugambwe CNDD FDD bagakora amanyanga lobbying zose kugira ngo Reveriyano Ndikuriyo abe ari we azoshigwa imbere n'umugambwe CNDD FDD awuserukire mu matora twimirije agiye kuzoba mu mwaka w'2027 akaba ari amatora y'umukuru w'igihugu. Ni ingorane zikomakomeye cane, biraboneka ko ivyo bintu bishobora kuvyara indyane zikomeye cane. Ni mu gihe biboneka ko rero ubu butegetsi bwa Gitega umwanya ku mwanya bwohirima kuva harimwo ibihangange bitavuga kumwe, ibihangange bidashira hamwe, bitumvikana na gatoyi. Ivyo vyose nibishobora gusambura buno butegetsi bwa CNDD FDD. Ibintu bibandanya guhindura isura ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Varisito Ndayishimiye kandi nawe yaraye aganutse ari kumwe n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye, baraye bashitse ngaha mu gihugu c'Uburundi aho rero muri kino gihe kandi hanaraye habaye ukwibuka umuhisi Sipiriyano Ntaryamira wari umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi. Benshi mu Barundi ngo bakaba babona ko iragi rya Sipiriyano Ntaryamira rikwiye kubahirizwa n'Abarundi cane cane abategetsi batwaye kino gihugu cacu c'Uburundi. Sipiriyano Ntaryamira akaba yarapfanye na Juvenal Havyarimana wari perezida w'igihugu kibanyi c'u Rwanda, aho baguye mu isanganya y'indege bavuye mu nama mu gihugu c'i Tanzania Arusha, mu gisagara ca Arusha nyine, aho bari bitavye iyo nama bivanye nuko Uburundi ico gihe n'ubundi bwari busanzwe bukenye, bwaciye mu perezida w'Uburundi yaciye anyura mu Rwanda ahawe nyine yatahanye na perezida w'u Rwanda, bose baca bapfira muri iyo sanganya y'indege yabaye kw'igenekerezo rya 6 z'uku kwezi kwa Ndamukiza. Aho rero muri kino gihe biboneka ko ibintu bikomeye cane ku munsi w'ejo ari umunsi wo kumwibuka, ariko abanyagihugu bo bakaba basaba abategetsi naho bibuka uyu muhisi Sipiriyano Ntaryamira ko bagomba gukurikiza iragi ryiwe, ngo nibwo bazoba bahinduye igihugu, bakarondera igitoro, bakarondera isukari muri Sosumo, bakarondera ibinyobwa vya Braludi bakabisubiza ku murongo, bakarondera stirigitire zigiye zitandukanye. Ivyo niho bazoba bariko barakorera ku neza y'igihugu cabo c'amavuka, igihugu c'abibarutse, igihugu badakwiye kugambanira, igihugu badakwiye gutuma kibaho nabi canke ngo gisinzikare, kandi bafise amaboko, bafise abenegihugu, bafise ibintu vyose vyankenerwa kugira ngo igihugu kibandanye kibaho kandi kibeho gitekanye kinakomeye cane. Amakuru yacu naha tugiye kuba turayahagarikiye, mwe mwahejeje gufyonda subscribe
tukaba tubakengurukira cane. Hamwe utari wafyondako fyonda kuri ako kantu kameze kuri aho handitse sabone nyine canke subscribe, hama uraca uja ngaho iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye.